فحسب قناعتي من غير المعقول أن ينسب إلى مصطفى كمال أتاتورك أو أن يعتبروا أنه حصل بناء على رغبة منه. أما إذا انزلقت نحو وضع الدولة المتمردة على حد تعبير جورج بوش الابن، فستكون عاقبة كل دولة قومية كعاقبة أفغانستان، طالبان، وعراق صدام وغيرها. ومن المعلوم أن السجال دار كثيرا بين اليهود في هذا الشأن. أما الوطن اليهودي المفروض على مصطفى كمال، فقيام العثمانيين بمد نفوذ سلطانهم على المجموعات المسيحية باستمرار، فقد أسفر عن تحالف اليهود في الغرب مع السلاطين العثمانيين مثل ما فعلوا مع إنجلترا، وذلك حصيلة ضيق الخناق عليهم تدريجيا ضمن العالم المسيحي الكاثوليكي والأرثوذكسي والرأي المجمع عليه. Navê min Nazlê Nûrî Ozo ye. Em bi xwe rêveberiyê ê Kongra Starê li Dêndirî navçeyê Tirifetê de ne. Me ji yekî mehê de, yekî şeşê de me dest bi hemleya xwe ê xwendina pirtûka Sîselociya li Hurriyê ê Rêber Apo me kiriye. Ji ber wê jî hemî hêjmarên hevalê jî tê de xort in jî 27 heval jî tevlî vê hemleyê bîne û em vê hemleyê bi dawî bikin, em ê dest bi hemleyekê dî jî bikin. Ji ber wê jî yanî xwendinê dondir pirtûkê de tî naskirin, Rêber Apo tehlîlên şexsî ji destpêkê gende de tehlîlên şexsî hatî avakirin. Wek jin, însan xwe çû naske, jin xwe çû naske, rê û rêbazê xwe çû naske, kar xebatî xwe çû naske, jin di malbatê xwe de çû perwerde bibe û heger di malbatê xwe de perwerde nebe, li derve jî nêtê perwerdekirin. Bi rêxistin di malbatê xwe de nêtibê çêkirin, li derve jî rêxistin nêtê avakirin. Hemîzkirinê jin, ruhî hevaltî, li milî her tiştekî de hatî nirxandin. Ji ber wê jî her tim teclîl ser Rêber Apo zêde kirin, ji ber ku nehêşt jin her tim bi pêş keve. Ji ber wê jî komplî dewletî ser tê gêndik pir tê çêkirin û heta niha jî teclîl li ser tê çêkirin. Nehêlin yanî jin xwe ava bike, jin xwe pêş xîne. Lewma destpêka hêştî wek jin xwe ava bike Rêber Apo bî. Hiro belkî jin pir yanî zemanekî pir dirêj jî di bin bandorê zihnî zikûrî de bî jî. Ji ber wê jî bi siya fikr û felsefa Rêber Apo, bi riya perwerda, bi riya civîna, bi riyên çalakiyan wek jin ronîkî herî mezin açiq bî li pîşê gende, kar xebatî xwe serrast bike, dinyê nas bike çi li derdorî me tê çêkirin. Haqa şehîd jî tên dayîn bi fikr û felsefa Rêber Apo û xwînên şehîda jî em gihîştine vê astê. Yanî wek jin di çiqa xwe binirxîne nikene em dilûpikî ji xwînên şehîda û hir û Rêber Apo dondir zîndanê de ma berî çar dîwara de dibe ez azad me ez ma berî çar dîwara de me hew ji fikrê min ditirsin. Dewlet ji fikrê min ditirsin dibe hûn xwe azad bikin û xwe pêş xînin. Lê tu carî li hemberî desthilatdariyê dewleta teslîmdariyê qebîl jî mekin. Yanî dibe wek jin jî di wextê dibe teslîmdariyê qebîl mekin, dibe bila hêzê we li hember dijmin hêzekî herî mezin bê. Di çi hêriş, çi gotin, çi şerê taybet, çi ew hat kirin li hember we dijminî xwe zeîf nêxin. Kar xebatî xwe bikin, rojane jî li ser piya bin û gav bi gav jî gavê xwe jî herî mezin çekin û tu carî jî li hember dijmin metirsin. Ji ber wê jî pirtûkê niha tê xwendin. Pirtûkekî pir girîng bî ji me re em bixwînin. Û me vê hemle dest pê kir, em bi hêz û quwet bîn derbazî vê hemlê bîn em me dest pê kir. Dondirî navçeyê Tirifetê de yanî navçeyê Tirifetê jî giştî zanin. Yanî xetê cebheyê jî, xetê sînorî jî. Belkî rojane hêriş jî li ser me heye. Qezîfe jî tên me. Belkî berî vê bi demeke birîndar jî hatin çêkirin. Lê li hember vê tiştî jî em tim bi hêz û quwet in. Xêrê jin hêzê xwe tim ji fikr û felsefa Rêber Apo girtiye. Her û vê fikra 50 sal Rêber Apo dareke dindir dilê me de çûn. Ji ber wê jî gerek em xwedî li kedê xwe derkevin, em xwedî li rêberê xwe derkevin, em xwedî li şehîdê xwe jî derkevin û çi were ser milî me em li gorî wê jî hazir bin û em li hember vê şerê jî bi taybet em li hember vê şerê jî natirsin. Xêre her û Rêber Apo em bi hêz û quwet kirin. Lê dijmin nikenê me zeîf bêxînê. Nikenê vê fikrê û vê îradeyê ji me bi dûr xînê. Yanî nêne yanî em her tim jî dijmin dixwaze em ji fikr û felsefê Rêber Apo bi dûr kevin. Lê em tu carî ji fikr û felsefa Rêber Apo bi dûr nakevin. Tê tişto şerî taybet dike, te dî bi rekê cins, bi rekê jin wê dike. Ema bi rekê riyada, bi rekê ciwana te dî dike. Fi derê çi dibe, rekê fem te dî fem çi dike, mesela dêlê civak gî bi fem ve bi elqê der heb awakî derdixe, li psîkê derê dike di xiyan dike. الفن افلام سينمائيه تشنو شنو دكي طبعا سنة جي خوجي نو شنو داربوز دكي. سوجاتسكي مغاير الحقيقة سر منطقة جناب الخاص بالشرق الأوسط دو دخوزي بيلبكي. نافينا روزالين عمارة أبردافكو كونغرس صارم جاي ترفعته أمرو برز لمني ربر أبو إي سيامين أم تدا مهاك أم تدا حاضر بن برجو هر تشت ربر أبو تدا تمر خيان كري ضد رأسمالية ديانة تدا خيان كري وك أم وك جن جرك أم پرورده بن فكر وفلسفة ربر أبو أم بمشن برجو أم جواك سر راست أم بمشن برجو پرورده جمار پر گرینگه وکی أم دبینن إنه سروک أبو ضد رأسمالية رأسمالية هف أمريكا شريط تيبد ماشينة بريكي جنس بريكي فن ريكي رياضة سر جواك دماشينة أما ريبار أبو ضد في إشياء دبين وك ريبار أبو دبيجي إنه في رأسمالية جشتي إنه أرطب بحالة جرك أنه في حالندنا تشد ضد جندي أم الديمقراطية جرك سر يعني في أم الديمقراطية بمشي أم جواك جن أم جرك أم فكر فلسفة ريبار أبو بمشن حر أم وك جنگ حروش جرك أم ناف جواك خادبن أم پرورده ببینن در ببینن برگو گرینگ جمارا ام پرورده حمی جن ببینن. يعني رأسمالية يعني بدي مثلا أم بيتشتي محاولات كان مثلا إنساني كي قلتي تجار الأزمات محاولات كي أنه بيتشتاجي ناخذ عن دار خينا أم احتكار تجار الأزمات بيتشتيجي محاربة كي حقيقة سينيتي خورن الرأسمالية وكان زمان الربح الأعظم دقاري دخست إنه الرأسمالية بداية تأسيسي خودو جيك الكداري هاي مثلا شو دولات بها أوروبا بها البر الشرق الأوسط به خل ودولتي وقزنجي وبرمازن تيدو هابي دوتر خل وداري ما كن دقرن. نوفي من دلشانة دلشان رشيد شيخويا نوفشاي ترفعت يامرونشتنا زبردفكي كونغرستارما ترفعت دا ذاتي امجي وك بود مهاكنا ام پروردنا پرتوكيري بر آبو جزء سي ام دخوينن هاو جمارة گرینگه ام هر یک بر فکراری بر آبو ناس بکر ذاتی پر گرینگه جبو فکراری بر آبو ام ایز ام پرورده نبسه ام نکن جواکی جی پرورده بکر جبوی جی ام پرورده خواب بینن ام جواکی خواجی سراس بکن پرورده بکن وک جنه آزادی وک جنه آزاد مثلا ام تیکاون ناو ملتی خواجنا آزاد بکن به فکراری بر آبو گینن يعني پر گرینگه بمو پرتوکیره بر آبو هر تشتکی معتدا ناس کر فکراره بر آبو جمره شانسلیه يعني پر رنده و ام بجنه خال هم بر آبو جی دتاوینن و انشالله جی آزادی بر آبو فیزیکی ام ببینن و ام وک جنین جوان جی امی بر خواب بدم فکراره بر آبو امی کار بکن و پروردت خواجی امی ببینن جبو ملتی مای کرد جی و گلیلی سری چی جی و امیش لهمبر دجمن جی بساکنن لحد تشتكي و امی دفاع کنجی لهمبر ملتی خواجی و جن خواجی جوان جی.